Azul fell-awen akken ma tellam dagi. Anṣuf yes-wen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Aql-i lliɣ-awen-d asawaḍ ma deg la tebɣam ad d-tessiwlem syagi. Ma yella mačči s tilifun i tellam, aql-iken deg uselkim, tebɣam ad d-tessiwlem s Messenger, tzemrem ad yi-d-tessiwlem di Messenger, ad ken-id-sɛeddiɣ daɣenni srid s asawaḍ. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, ḍemɛeɣ bxir i tellam, u ssarameɣ ur tellim ara gar widak iṭṭfen ass-agi, wid i yettwaḥebsen di tikliwin i d-yellan di tmennaɣt n Lezzayer, lakk tmurt n Lezzayer s umata. Ass-agi twalam lǧemɛa nniḍen ffɣen-d Izzayriyen s iberdan i wakken ad as-inin i Gayed Ṣaleḥ ad iruḥ, aɣ-ihenni, ad yeǧǧ amkan, maca nwala d acu i xedmen imsulta neɣ la police, ula d tilawin i yelsan tiqendyar n Leqbayel, kksen-asent, mačči tiqendyar i d asen-kksen, wwin-tent akkagi ɣer lḥebs, wid yewwin iqraben neɣ les sacs, muqlen ar daxel ad walin d acu i yellan daxel iqraben-agi, ma yella wwin annayen n Imaziɣen neɣ ala, kra n win uɣur ufan annay amaziɣ wwin-t, kra n win yelsan akkagini tabluzt neɣ triku, tasedrit, yura fell-as JSK, neɣ walant belli k Leqbayel ula d widak wwin-ten. Ruḥen ɣer ukabar le RCD, agraw akkagi n yidles lakk d tugdut i yellan di Diduc Murad, anda i ḥebsen kra n yemdanen dinna, ɛerḍen ad as-ɣelqen tawwurt i le RCD, ayɣer? Ilmend imi d akabar n Leqbayel akkagi i ttwalin, ttwalin-aɣ daymen nekni d Leqbayel, Aqbayli d amihi, danger, i udabu azzayri. Imi nwala ayagi, mkul yiwen deg-wen ad ixemmem, ad imeyyez gar-as d yiman-is. Widak ur d-nlul ara zik-nni, wid i d-ilulen si 98 ar tura, ulac d acu d-ḥeḍren, ula d tafsut taberkat llan meẓẓiyit imi d-tella. Widak, akken yebɣu nessefhem-asen, akken yebɣu nin-asen, ur smeḥsisen ara, ur fehhmen ara, ur ttaɣen ara awal. Ma d wiyaḍ, ẓran f acu i d-ttmeslayeɣ. Ayen akkagi i xedmen ass-a di tmanaɣt n Lezzayer, d ayen akken i xedmen zik-nni deg useggas-nni n 80. Wid iwalan tikli n wass-a, ad d-mmektin 20 yebrir 1980, tafsut n 80. Ass-n fi ten-refden yakk ar Berwagiya, ar Lambaz. D ayen i yeḍran ass-a di tmanaɣt n Lezzayer. Ula d imazanen, les députés, wwin-ten ar lḥebs. Tilawin wten-ten. Nekkni deg les années 90, aṭas deg-wen nniɣ-d ur nlul ara imir-nni, ur ẓrin ara, ad awen-d-iniɣ. Lawan-nni ḥeqqa ḥeqqa, zeɛma zeɛma la démocratie, d lawan n tugdut, d lawan anda i yella, tella-d tulya ɣef ikabaren n tsertit, nella nettheggi, tagi ad awen-tt-id-ḥkuɣ kan gar tacciwin, telha i ccfayat, telha i wakken ad d-nemmekti. Nniɣ-d, uqbel ad yebdu rrebrab, uqbel ad yebdu wacemmek, nella nettheggi i tefranin. Akka, sin akkin, nruḥ i wakken ad nɛelleq les affiches, refden-aɣ, wwin-aɣ lkabinyak. Le FLN yettɛelliq normal. Le FIS yettɛelliq normal. Bṣaḥ les militants n FFS refden-ten akk di la Grande Poste, di Audin, di Diduc, Alger Centre, kra n wanda walan amilitant n FFS, ilaq ad t-gren s afurgu. Tagi wakken ad tt-teẓrem, ama d irgazen ama d tilawin, ur d aɣ-cuḥen ara imir-nni, u d ayen umi ḥeḍreɣ, d ayen ideg i ttekkaɣ. Ihi, ayenni yeḍra-d i wakken ad as-gezmen abrid i le FFS akken ad yefcel. Aql-aɣ tura di 2019, mačči d le FFS ukud ceɣlen, ceɣlen-d akked le RCD. D le RCD i yellan di tlemmast n Lezzayer tamaneɣt, d nutni i yellan di Diduc, Ruḥen, ṣṣbeḥ kan, ukin-d kan, llin-d allen-nsen, ruḥen srid ɣer le siège le RCD, i wakken ad as-menɛen ur iḥedder ara i tikli. D acu ara tfehmem deg wayagi? A tilawin i d-yettwalin, kunemti i ikerhen ad telsemt taqendurt n Leqbayel, tin i ilaq ad telsem. Lukan i tt-tettlusum si zik, tili ur d-nettaweḍ ara ɣer liḥala-agi ass-a. Nnumen ttwalin lḥiǧab deg ubrid, dɣa ass-agi mi walan tiqendyar n Leqbayel, refden-ten. Lukan si zik tettlusum tiqendyar n Leqbayel, tetteffɣem yis-sent, ur d-qqareɣ ara taqendurt-nni yeččuren syagi alamma d akessar, tid n teslatin, tid n tmeɣriwin. Ala, llant tqendyar simple, am akken neqqar, tifessasin n kul ass, tid si txeddmemt ccɣel deg uxxam, tzemremt ad teffɣemt yis-sent. Lukan si zik tettlusum tiqendyar n Leqbayel, tili ad aɣent tannumi. Meɛna, imi tebdam tettlusumt tura, yusa-yasen-d ayagi ccɣel bizarre, yessewhem-iten. Atan bdan refden tilawin yettlusun tiqendyar n Leqbayel di berra. Limer d nekk i d kunemti, di lbus d taqendurt n Leqbayel, deg uṭaksi d taqendurt n Leqbayel, di berra d taqendurt n Leqbayel. Ma ttmeslayeɣ ilaq ay teslem. Ẓriɣ aṭas ay yettaḍsan dagini, aṭas i s-yeqqaren tagini tečča lekwaɣeḍ-is, kagi d-qqarem kul ass, en tout cas, c'est pas nouveau. Beṣṣeḥ, ruḥet nadit-d les vidéos tiqdimin, ad twalim mkul ma wen-d-iniɣ lḥaǧa teḍru. Lset tiqendyar n Leqbayel, lḥumt yis-sent. Zemren ad ṭṭfen yiwet, snat, tlata, ur ttaṭṭafen ara 40 melyun. Akkagi d awen-d-nniɣ yumayna ɣef le drapeau amaziɣ. Aṭas i d-issawlen, nnan-d ala Leqbayel, qqimet deg uxxam, ur tteffɣet ara ass n lǧemɛa, a wihin tihin. Nekk nniɣ-awen-d, ula d les Algériens, Izzayriyen, ma d ṣṣeḥ ttamnen s xawa xawa-yagi, ula d nutni ad d-awin annay Imaziɣen. D'accord ? Akka, il faut vous imposer. Mačči mkul ma ɣ-d-inin lḥaǧa ad nuɣal ɣer rrif. Mkul ma d aɣ-d-inin lḥaǧa ad ilin, ad aɣ-rren ɣer tama, nutni ad lhun d ccɣel-nsen. Yerna yal tikkelt, imi d-iɛeggeḍ yiwen, ad s-yini nruḥ-d ar tmurt nneɣ dagi. Imi ara d-yaweḍ à l'aéroport, ad t-awin ar lḥebs, umbeɛd sel azekka-nni ad ak-inin atan yemmut, yexdem la grève. Awen-neqqar, ilaq ad d-takim. Aṭas ur neẓri ara d acu-t i d annay amaziɣ, d acu-t i d annay aqbayli. Kul ass nhedder-d, kul ass nessefham-d. Medden ugin ad fehmen. Aṭas i d-yennan belli d uday i d-ixedmen annay-agi. Wagi d annay imaziɣen. Atan deffir-iw ad t-id-twalim. Ata. في الإعادة إفادة. Yax akka. Kul ass ad ttɛawadeɣ, kul ass xeddmeɣ tidwilin ɣef wayagi. Hatah. Kul ass. Medden ugin ad fehmen, ugin ad ẓren belli wagi d annay n Imaziɣen, wagi n Imaziɣen. C'est un drapeau berbère. D'accord ? Berbère, amaziɣ, d acu i yebɣa ad d-yini? Wagi d ilel agrakal, la mer Méditerranéenne. Wagi d akal n lejdud, tizzegzewt n tmurt. Ma d awraɣ-agi-nni d aneẓruf, ṣṣeḥra. Ṣṣeḥra d aneẓruf. Azeggaɣ-agi-nni tettwalim, wagi d Aza. Aza, Z d Imaziɣen. D acu-t uzeggaɣ-agi? Azeggaɣ d azamul idammen. D idammen yemmaren, idammen n yimeɣrasen i iruḥen d asfel i wakken ad tidir tinekkit-nneɣ, taɣerma-nneɣ, idles-nneɣ, tutlayt-nneɣ. Ma d agla Z, Aza, yebɣa ad d-yini ilelli. Yettusemma d amaziɣ i ibedden. Hatah. Iḍarren-is reṣṣan. Ziɣ tzemrem ad yi-d-twalim. Iḍarren-is reṣṣan akkagi d iẓuran di lqaɛa, deg wakal, ulac wa ten-ikksen. Ifassen-is d asawen, iwakken ad awen-d-yini belli wagi d ayla-inu, d akal-iw, d tamurt-iw. Ma tebɣam ad yi-tqelɛem, ilaq ad yi-tekksem. D ilelli. Wagini, nniɣ-d, i d annay amaziɣ. I widak i t-id-yeqqaren belli ixdem-it yiwen n wuday, wihin, tihin, ulac d acu ur d-ssufɣen ara. Ad wen-iniɣ win i t-ixedmen mazal-it yedder. D Dda Yusef Medkur. Yusef Amaziɣ. D netta i ixedmen annay-agi. Ad nuɣal ar widak i d-yennan acuɣer ur t-yerfid ara Ɛmiruc, acuɣer ur t-id-yerfid ara Ayt Ḥmed, ur t-yerfid ara Krim Belqasem neɣ Ɛebban Remḍan. Nniɣ-awen-t-id deg yiwen uwennit, deg yiwen n commentaire. Ur t-rfiden ara, acku nutni imir sɛan yiwen uɛdaw, yiwen ucengu isem-is Fransa. Dduklen i wakken ad t-ssufɣen. Xedmen laman, nwan-as, mbeɛd ma teffeɣ Fransa, ad sen-d-iṣiḥ wumur-nsen. Teslam-d i Krim Belqasem mi d-yemmeslay, yemmeslay-d s teqbaylit. Ur s-yenni ara ur fehhmen ara Izzayriyen nniḍen. Yemmeslay-d s tutlayt n tmurt. Ay d-inim acuɣer ur xdimen ara le drapeau imaziɣen? Yella mazal ur d-yennulfa ara wagi. Wagini yella mazal ur d-yennulfa ara. Yiwen wannay kan i sɛan lawan-nni, d win n Lezzayer i texdem tmeṭṭut n Msili. Msali. Sali Lḥaǧ, mačči Ɛli Msili. Ḥaǧ Msali, tameṭṭut-is i t-ixaḍen. Donc, Krim Belqasem d Ɛebban Remḍan, Ayt Ḥmed Ɛmiruc d wiyaḍ, ad ten-irḥem Rebbi, deg wallaɣ-nsen yella yiwen yiswi, yiwet tekti, ad ssufɣen Fransa. Maca, ass mi teffeɣ Fransa, qelben-d fell-aneɣ. Uɣalen kra n wanda ufan aqbayli ad t-ṣeffin, kra n wanda ufan amaziɣ ad t-kksen deg ubrid. Teẓram yakk d acu yeḍran di 62, mačči d nekkini ara wen-d-iɛiwden. Dɣa, deg imir i bdan qeddcen Imaziɣen iwakken ad xedmen annay-nsen. Annay-agi, si 69 i yella, mačči almi d 2019, mačči almi d aseggas-a. Maca medden ur fhimen ara, ur t-ssinen ara. Wigi la d-yeqqaren Meɛṭub meḍlen-t s wannay azzayri. Lukan i d-yuki Meɛṭub, imir mi yemmut, ad s-nini kkset-iyi-t wagini. Lukan Meɛṭub tefkam-as wagi, ternam-as annar azzayri, d wagi ara yextir, d wagi fi yettnaɣ. Tizlatin-is akk, tamaziɣt, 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 tamaziɣt. Ur ttkellixet ara fell-aɣ, ur ttkellixet ara ɣef warrac-agi imecṭaḥ. Mi kecmeɣ ad waliɣ la vidéo, ḥaca rregmat, ḥaca tukksa sser i d-ttafeɣ dinna. Imi ad ḍilleɣ ɣef warrac-nni, ad ten-afeɣ 12, 13 iseggasen di leɛmer-nsen. Acuɣer i tessexrabem amezruy? Ur ilaq ara ad tawim medden di leɣlaḍ. Ilaq ad d-nini tidet akken tella. Atan ula d Amir DZ ussan-agi, imi d-yettmeslay ɣef Imaziɣen, yettaɛraḍ ad yessefhem wiyaḍ. d akken imawlan n tmurt d Imaziɣen, d akken annay-agi n Imaziɣen d amkan-is, iruḥ yelsa-d ula tasedrit s wannay amaziɣ daxel-is. Atan ɣlin-d ɣef sseɛd-is ula d netta, as-qqaren yuɣ-it Ferḥat. Acuɣer i s-d-nnan akka? Xaṭer iɣyal-agi ur ssinen ara d acu-t wa. Tebɛet-iyi-d. Wagi n Imaziɣen, wagi n Leqbayel. Hata, wagi d wagi, mačči kif kif-iten. Wagi-nni d annay aqbayli, drapeau kabyle. Wagi drapeau berbère. Berbère akked kabyle mačči kif kif. Berbère yebɣa ad d-yini d acawi, d acenwi, d amẓabi, d aqbayli, algérois, Metidja, n Ṣṣeḥra, wigi yakk amaziɣ, n Lmerruk, n Tunes, n Libya, n Maṣer, yakk wagi d amaziɣ. Wagi n Bgayet, Tizi Wezzu, Tubiret, Bumerdas, temnaḍin i d-ittekkan ɣer la Kabylie, neɣ ma tebɣam ad tfehmem akken nniḍen, la wilaya 3. La wilaya 3 n lgirra-nni n zik, widak i d wagi. Ata. Widak ur neẓri ara d acu d lmeɛna-s, annay-agi-nni, ad awen-t-id-iniɣ, wagi d aɣenni amennay amaziɣ, yettmeslay ɣef imdanen ilelliyen. Akka, ihi, d acu i yellan deg-s? Yella deg-s tizegzewt-agi-nni n yillel, lakked wagi n uneẓruf, atan xedmeɣ-t-id à l'envers, ay ineɣ Ferḥat ass-agi. Wigi-nni, ad twalim, rǧut kan akkagi bac ad twalim akken ilaq. Hata, iferrawen-agi-nni n uzemmur, iferrawen-agi n uzemmur. Wagi, lukan ad twalim akken ilaq lḥal, Masinisa, taɛeṣṣabt-nni i yettarra, dagi, Masinisa, Yugurten, Misipsa, Yuba, yakk igelliden n Tmazɣa, igelliden imaziɣen n zik-nni, xeddmen wagi. Wagi ttarran akkagi-nni ɣef la couronne-nsen, taɛeṣṣabt-nni-nsen n igelliden imaziɣen, Tmazɣa. Tura, ruḥet ad tnadim takaskiṭ n Gayed Ṣaleḥ, ad d-tafem wagi daxel-is. Wagi-nni la tettwalim akka, ad tafem di tkaskiṭ n Gayed Ṣaleḥ. I yebɣan ad d-yini, acu ad yerr Gayed Ṣaleḥ f uqerruy-is, yax n Masinisa, n Yugurten, Kusayla. Acu ad t-id-yawin s aqerru n Gayed Ṣaleḥ, lakked iserdasen n Lezzayer? Amer d lebɣi, ma walin takaskiṭ-nsen, dinna ara walin, wa d-rren tamawt belli d imaziɣen. Wagi d azamul n imaziɣen. Wagi-nni, azemmur-agi. Akka? Wedɣa, le drapeau neɣ annay-agi n Leqbayel, d win i d-yeffɣen neɣ i yettwaxedmen ass n 10 di mars 2015. 2015. Wagi yeffeɣ-d 1969. Yella wagi, yella wagi, llan sin. Mačči kif kif-iten, aha kan walit. Ata, yiwen atan dagi-nni, deffir. Wagi d wagi. Ttemcabin? Ur ttemcabin ara. Ur ttemcabin ara. Icawiyen sɛan yiwen d awraɣ, sɛan zad-agi n Imaziɣen s uberkan. Imẓabiyen, nutni sɛan-t d azeggaɣ, zad-nsen d awraɣ. Mkul yiwen amek i yesɛa annay, mkul awanek amek i yebɣa ad t-yerr. Maca win i ɣ-yesduklen yakk d wagi, ass n fi tebda tnekra, ttazzalen, as-qqaren acuɣer ṣḥab lmak Ssufɣen-aɣ-d annay n Yiqbayliyen. Ur ilaq ara ad d-yeffeɣ wagi. Mbeɛd, Izzayriyen yakk ssufɣen-d wa. Imi d-yeffeɣ wagi-nni, uɣalen as-qqaren ula d wagi ad yettwakkes. Wass-agi, at lɛar, imi d-ffɣent tlawin s tqendyar n Leqbayel, refdent-tent. Wa s-qqaren ala. Lukan i nekki d nekkini tameṭṭut-nni, tili ad as-kkseɣ ɛeryan. Fehmem-iyi-d? Tura tiqbayliyin, ma yella tesɛamt nnif, tesɛamt tirrugza, tirrugza mačči ḥaca irgazen i yesɛan tirrugza. Ma d-nini d argaz, argaz ur yebɣi ara ad d-yini homme. Argaz d win yesɛan tissas, d win yesɛan nnif. Tura tilawin i d-yettwalin, tiqbayliyin surtout, tin yebɣan ad terr lḥiǧab, ad truḥ ar YouTube ad taf les vidéos-inu n lḥiǧab amek i tett. Ad teqqen amendil. Sya d tasawent sɛut nnif, kkset lqecc n waɛraben. Xedmet lqima, azal i yiman-nkent. Ma yella nessusem, ad aɣ-rekḍen. U d acu uɣur yebɣa ad yessiweḍ Lgayed Ṣaleḥ? Yebɣa ad aɣ-d-yini, ffɣet si tmurt-agi, mačči nwen. Kni kul ass silmiya, silmiya. Ad truḥem, ad ken-id-yewt ubeḥri, ad wen-d-yernu iṭij s aqerru, ken-yesreɛ bien akken ilaq. Sin ɣer-s ad d-tkecmem s axxam, ulac acu yeḍran. Wid yakk i yeṭṭfen annay n Imaziɣen di tikliwin, wwin-ten ar leḥbas. D acu txedmem i wakken ad d-ffɣen, i wakken ad ten-id-ssufɣen? Nothing. Ulac. Les avocats, ibugaṭuten, ruḥen ffɣen, ad waliɣ anwa akka i d-issawalen. Nniɣ-d les avocats, ibugaṭuten, ruḥen, bedden zdat wexxam n teɣdemt. Mbeɛd nejmaɛen s ixxamen-nsen. Nekkini, imi walaɣ sekren ahetwiri, Facebook, ulac acu ǧǧan deg-s. Nniɣ-as wigi ur ttnejmaɛen ara s ixxamen-nsen, alamma wwin imeḥbas yid-sen deg ifassen. Ad ten-awin akkagi ddaw teɣruḍt, ad kecmen s axxam. Nutni ruḥen kif kif. Akken i ruḥen, akken i d-uɣalen. Tura nekk sɛiɣ yiwen n usteqsi ad awen-t-id-fkeɣ. D acu-tt lfayda n tuffɣiwin-agi-nni, d tikliwin-agi-nni mkul lǧemɛa? Gayed Ṣaleḥ yerra-yawen-d ṣṣerf ass-a. U mazal lǧemɛa i d-iteddun. Lǧemɛa i d-iteddun, 5 juillet. Ass n lexmis normalement, le 4, ass n 4 di juillet, ass-nni i yettuɛyin ad yeffeɣ Ben Ṣaleḥ, akka? Wa teffeɣ lḥukuma-agi irkelli, i wakken ad xedmen adabu amaynut meɛlum s tefranin. Tifranin ulac. Gayed Ṣaleḥ yenna-yawen-d hna yemmut Qasi. Ben Ṣaleḥ yenna-yawen nekk ur ttruḥuɣ ara, ḥaca ma ufiɣ-d wa yeṭṭfen amkan-iw. Heggit-d iman-nwen, l'état de siège, l'état d'urgence, le 4 juillet. Tura, ma tufam amek ad trewlem si tmurt-nni, xas afet-d amek. Ruḥet ar Tunes. Tunes ur teḥwaǧem ara lviza. Ruḥet ar Ṭṭerk. Ṭṭerk d atmaten-nneɣ daɣen. Ǧǧet-as tamurt-nni i Gayed Ṣaleḥ. Ma ur tessawḍem ara i wakken ad tessufɣem deg-s, ffɣet kunwi, teǧǧem-as-tt. Tura, wid d tid i d-yennan d acu-tt teqrint i yellan gar Gayed Ṣaleḥ lakked Ferḥat, Ferḥat Mhenni yebɣa ad d-ikkes tamurt n Leqbayel i Lezzayer, yebɣa ad yeɛzel tamurt n Leqbayel ɣef Lezzayer. Gaïd Salah yebɣa ad yeɛzel Lezzayer ɣef tmurt n Leqbayel. D acu-t umgarad gar-asen? Nekk ad d-iniɣ yella umgarad meqqren. I widak i s-yennan ulac, y a pas de différence, tella la différence. Ferḥat gar widak yettwaḥebsen, gar widak umi rẓan anzaren. Ah? Ferḥat, ruḥet ad twalim d acu s-xedmen i wudem-is. Acu t-yerran akka? Lḥebs n Lambèse, lḥebs n Berwagiya. Ferḥat, baba-s d ccahid. U zik-nni yella yettekki di tiddukla n warraw n yimeɣrasen, i wakken ad sen-d-yerr lḥeqq-nsen. Maca asenfi iwala ulac d acu ara d-yawi. Iruḥ, yenna-d, imi tamurt-agi mačči nneɣ, mačči nneɣ tamurt-agi. Tebɣam neɣ tugim. Lezzayer mačči d aḥewwes deg les Andalouses n Wehran, neɣ di Lsat n Tipaza, neɣ ar Sidi Freǧ. Lezzayer, ad d-tawiḍ agerdas-ik, diplôme-inek n ṭṭbib, d amejjay, ad truḥeḍ ad txedmeḍ di Ɛin Mlila, ad truḥeḍ ad txedmeḍ di Msila, di Ɛin Ḥǧer, di Mdiya. Tinni d Lezzayer, tinni d l'Algérie. Mačči ad d-tiniḍ l'Algérie akk inu, umbeɛd imi ara ruḥeɣ ad d-afeɣ 42 millions les ḥiṭistes. Ayɣer ulac lxedma? Anwa i d-yennan ulac lxedma? Tella lxedma. Meɛna d kenwi kan i iḥemmlen ad txedmem di Lezzayer tamaneɣt, Alger. L'Algérie, ce n'est pas Alger. Ok? Donc, Ferḥat Imaziɣen Imula, neɣ Ferḥat Mhenni, imi iwala belli Lezzayer tekkes-as i tmurt n Leqbayel kullec, tebɣa ad tt-tessenger, yenna-d stop, barakat. Ma tella tmes, à la Kabylie ad tt-id-ceggɛen. Ma yella rrebrab, à la Kabylie ara t-ceggɛen. Ma llant tukerḍiwin, les agressions, les kidnappings, ar la Kabylie ara d-azzlen. Ulac taxeṣṣart yeḍran ur tt-id-xdimen ara, neɣ ur tt-id-srisen ara di tmurt n Leqbayel. Wass-agi, imi la jemmɛen lɛiṣaba-yagi-nsen n la mafia, anwi wwin ar leḥbas? Ruḥet kan ad d-tawim tinekkit-nsen, ad teẓrem anwi yellan daxel. D Leqbayel. Bɣan ad ɣ-snegren yiwen yiwen, ad ɣ-kksen, ad ɣ-d-mḥun yakk. Ulac later ad d-yeqqimen. Ferḥat Mhenni mi iwala akkagi, yenna-yawen ad nexdem timanit. Timanit, yebɣa ad d-yini l'autonomie. L'autonomie d acu-tt? Mkul yiwen, aql-aɣ yakk deg yiwen uxxam. Axxam-agi isem-is l'Algérie, Lezzayer. Axxam n Lezzayer yesɛa 48 n texxamin. Akka? Ferḥat yenna-yawen-d nekk ad ssewwayeɣ weḥd-i. Ad qedceɣ i yiman-iw, arraw-iw ad d-lhuɣ yid-sen, ad nebḍu yakk ayen tesɛa Lezzayer gar 48 n les wilayas. Kul wilaya ad s-d-iṣaḥ uḥric-is, ad s-d-iṣaḥ umur-is. Imi iwala ugin ad slen, ugin ad fehmen, yuɣal ibeddel ṛṛay, yenna-yawen-d nekkini ur ttɣimiɣ ara ad rǧuɣ dagini alamma tenger, ilaq-iyi timunent, l'indépendance. Acuɣer i yebɣa l'indépendance neɣ timunent i la Kabylie? Aṭas n wid i s-yennan d Isṛayil i t-id-iceggɛen. Aṭas n wid i s-yennan yebɣa ad yebḍu tamurt n Lezzayer. Aṭas n wid i s-yennan awer yaweḍ mi ara semḥeɣ nekkini di l'Algérie. Awer yaweḍ mi ara yella ǧǧeɣ axxam i wakken ad ruḥeɣ di texxamt. Je préfère ad sɛuɣ taxxamt wala ad ggriɣ di berra. Fehmem-iyi-d? Taxxamt, axir ad wen-yeḍru ayen akka i ara yexdem deg-wen Gayed Ṣaleḥ. Yerna ad d-iteddu ɣer ɣur-s. Nekk juste walaɣ la marche n wass-agi, mmektaɣ-d les années 80 direct. Et pourtant meẓẓiyeɣ lweqt-nni. Mais lḥeqd i sɛiɣ daxel n wul-iw, wayen i d aɣ-xedmen imesbaṭliyen, xedmen-t i leɛmum-iw, xedmen-t i baba, ad t-yerḥem Rebbi. Meɛna meẓẓiyeɣ, ḥeḍreɣ, ttwaliɣ. Déjà l'image-nni i d-wwiɣ yid-i ar da. C'est pour ça i sen-ṭṭfeɣ cceḥna seg wass-nni ar ass-a. Ma yella Ferḥat Mhenni yewwi-d abrid lɛali, a wen-yeqqar, iyyawt, abrid-agi d netta ara ɣ-iselken. Acuɣer ur nteddu ara yid-s? Yax Ccix Muḥend U Lḥusin yenna-yawen-d, seddaw ubrid, sennig ubrid, leqrar-is d abrid. Ma yella teddum deg yiwen ubrid, ad telḥum, ad telḥum, ad telḥum, ad tawḍem ad d-tafem lḥiḍ. Ulac sani ara tkemmlem. Ad tegrem aqerru-nwen di lḥiḍ? Non. Ad tbeddlem abrid nniḍen. Ma yella wwiɣ-d abrid ur yeffiɣ ara fell-i, ur yessawaḍ sani, ad awiɣ abrid nniḍen. Iberdan akk ssawaḍen. Ur ttruẓuɣ ara lḥiḍ-nni i wakken ad d-afeɣ iman-iw di tesraft. Ma yella tedduɣ deg ubrid-nni, ufiɣ-d lḥiḍ, ma yella fliɣ lḥiḍ, anda i ẓriɣ nekkini bnan lḥiḍ-nni, xaṭer tella tesraft deffir. Ad ttemberrazeɣ d lḥiḍ nekkini, ad t-rẓeɣ i wakken ad ɛeddiɣ, i wakken ad d-afeɣ iman-iw ukessar. Ala, ad ǧǧeɣ abrid-nni, u ad awiɣ abrid nniḍen, abrid yessufuɣen. Tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ neɣ ur d-tefhimem ara? Lezzayer mačči n waɛraben. Ula d aɛraben ad ken-id-regmen, kunwi tugim ad tfehmem. Ma llan dagi les interprètes, xedmet la traduction i wayen akkagi i d-qqareɣ, i wakken ad tfehmem. Tura, ma yella yessawal Ferḥat Mhenni i l'indépendance, mačči axaṭer d Isṛayil i t-id-iceggɛen, neɣ d Marikan, neɣ ur ẓriɣ anwa. Yebɣa ad d-isellek tamurt n Leqbayel. Anda mi ara truḥeḍ, ḥaca taɛrabt ara tselleḍ. Ad wen-qqareɣ arraw-iw ssetḥaɣ imi ten-wwiɣ ɣer tmurt. Dɣa deg wass-nni ur qqilen. Nnan-as i yemma, ḥaca yelli-m i iheddren taqbaylit. Mačči d lɛib, nutni d-yusan di Marikan, wwin les dictionnaires yid-sen, ttaɛraḍen, xeddmen les efforts i wakken ad d-mmeslayen, wwḍen ɣer Lezzayer. Nenna-yas, maɛlic, رانا في العاصمة، خليهم يهضروا بالعربية. Wwḍ ar Tizi Wezzu, s-iqqar, anda-tt teqbaylit dagi? Mačči d lɛib? Nhedder s taɛrabt, nettsewwiq s taɛrabt, wwin-aɣ-d lḥiǧab ar tudrin n waɛraben, wwin-aɣ-d iqendyar-nsen, lqamis. Zik d aqendur, tura yuɣal d lqamis. Ayagi yakk yekcem ar tudrin. Tura tiliḍ deg uxxam, ur tezmireḍ même pas ad tesleḍ i tilivizyu. Ayɣer? Xaṭer ay yettṣeddiɛ lǧameɛ, yettṣeggiɛ fell-aneɣ le haut-parleur. Ayagi yakk. Kra n wanda yella lɛar, wwin-t-id ɣer la Kabylie. Ferḥat yebɣa ad yezzizdeg. Ferḥat yebɣa ad yekkes yakk annect-a. Meɛna medden ur smeḥsisen ara, ttwalin kan atan di Fransa. Bien sûr, atan di Fransa, xaṭer lukan ad d-yas ar Lezzayer, tili ad t-nɣen. Lukan ad n-iruḥ, wellah ma ɛeddant fell-as 24 heures. Muḥemmed Tamalt, ad t-yerḥem Rebbi, nemmeslay-d fell-as deg Radio Numidya. Akka? Asmi ssawalen, qqaren-as Diyad, Diyad. Ass-nni wen-d-nniɣ ad immet. Nekkini sawlen-iyi-d, nnan-iyi-d Diyad, tu as des garanties. Nniɣ-asen ad ttazzaleɣ. Netta iruḥ ad d-iẓer yemma-s tehlek, wwin-t ar lḥebs. Mi t-wwin ar lḥebs, nniɣ-awen ɛasset-t, ussan-agi ad d-yeffeɣ. Amek i t-id-ssufɣen? Grève de faim. Am akken i xedmen i Kamal Ddin Fexxar. Tennulfa-d la mode. Ula d argaz-iw, ad t-irḥem Rebbi, d nutni i s-yefkan lkanser. Wennan-iyi-t-id en direct di Radio Numidia. Wid i d-yeslan i l'émission ass-nni, slan-as-d. Nnan-iyi-d argaz-im, nefka-yas tissegnit i nexdem i Bumedyen. Pourquoi? Xaṭer yugi ad kem-id-yerr s abrid. Donc la mafia-yagi, nekkini ad ten-amneɣ neɣ ad dduɣ yid-sen? Drapeau kabyle weḥd-s, drapeau amaziɣ weḥd-s, ur ssexlaṭet ara. D lawan n tdukli tura. Icawiyen ẓran d acu bɣan, Imẓabiyen ẓran d acu bɣan, atan ukin-d. Atan ukin-d. Ukin-d, ula teddun deg ubrid n unegbu. Gayed Ṣaleḥ mi iwala atan ttakin-d akk, yenna-yas aqerru n uzrem d la Kabylie. Ilaq ad tt-nekkes deg ubrid. Tfehmem-d ayen akka i d-qqareɣ neɣ ala? Hatah umihi neɣ hatah le danger i ɣ-yeggunin. Nekni nebɣa irkelli timanit. Nekk s timmad-iw bɣiɣ timanit. Ayɣer? Xaṭer bɣiɣ bḍuɣ kullec lakk nniḍen. Maca ma nwala, am akken i d awen-d-nniɣ, abrid i d-newwi yessawaḍ ɣer lḥiḍ, lḥiḍ-nni ur ttruẓuɣ ara, ad ruḥeɣ ad awiɣ abrid n talwit, abrid yessufuɣen, abrid, amek ad iniɣ, abrid yessufuɣen, hatah. Ur nettɣimi ara alamma kfan-aɣ yakk, ad ɣ-snegren, umbeɛd ad s-nini xawa xawa. Ha-t-an ihi, i wid yebɣan ad d-ɛeddin, ẓriɣ belli atan gma-tneɣ indépendantiste yebɣa ad d-iɛeddi, maca ulac. Ad ttṛaǧuɣ ad d-tawḍeḍ, suliɣ-k-id a gma. Ad nɣer d acu i d-turam, nekkini kufreɣ, atan acu sɛiɣ ad t-id-iniɣ, tiqendyar n Leqbayel mačči n tmeɣriwin. Taqendurt n Leqbayel kul ass. Wigi izedɣen di Lezzayer, allez, mi tessardem iceṭṭiḍen, ɛelqet tiqendyar n Leqbayel deg ubalkun. Ilaq kul ass ad ten-id-yettwali Gayed Ṣaleḥ, ad s-tuɣal d yir tirga, ad as-yuɣal d akucmar. Akka? Akkagi ihi i d awen-qqareɣ, akkagi ara tgerrez, akkagi ara tqeɛɛed. Ulac abrid nniḍen. Ulac abrid nniḍen. Sin, sin, sin isefra i xedmeɣ. Yiwen xedmeɣ-t en 2015. Timanit yisem-is. Wayeḍ xedmeɣ-t ilindi, semmaɣ-as Tilelli. Ayɣer timanit, ayɣer tilelli? Xaṭer aṭas i d-yeḍran gar 2015 d 2018. Waqla simmal s agrireb. Simmal nesɛa asirem, simmal asirem-nni yettuɣal d awezɣi. Simmal nettaẓ ɣer zdat, nettaf-d iman-nneɣ deffir. Aɣyul n baba-s jeddi, rniɣ rrekba n deffir. Ar melmi? D ayagi bɣiɣ ad ẓreɣ. Yelli-s n Ǧerǧer, azul fell-am a Sonia, amek tettiliḍ? Aql-i am kunwi yakk. Fatiḥa Kabil, azul fell-awen a tasedda, azul fell-am. Muḥend Saidani, azul a Sonia, azul fell-ak ula d kečč. Tariq Kings, bonsoir a Sonia, tu vas bien? Swal fell-ak, azul ula d keččini. Muḥemmed Aqbayli, l'Algérie vers la dérive. Iban, iban, ass-agi iban-d kullec. Kul ass, kul lǧemɛa, skanan-aɣ-d cwiṭ cwiṭ. Ass n lexmis-agi i d-iteddun ad iban akter. Ḥmed Ḥmed, azul a Sonia, azul ula d kečč. Lḥif yuran, tu dis vrai, ma chère Sonia. Tanemmirt-im, bla mzeyya, sḥassfeɣ mačči aṭas i ifehmen, mačči aṭas i yesmeḥsisen, i yettabaɛen ayen i d-neqqar. Qasi Ḥasayen, ruḥ ad d-rebbiḍ arraw-im, tixer-ikem i wawal. Wehmeɣ di lɣaci am wigi, farɣin ccɣel, ha? ad d-yas. Wi k-id-yewwin, wi k-d-yennan ad d-tkecmeḍ? Tout simplement. Ɛimad Ɛacur, azul fell-awen a Sonia, azul a Sonia, ça va bien, swal fell-ak ula d kečč. Ḥmed Ḥmed, tu dis toujours vrai a Sonia, tanemmirt. Kamara Kimu Seddiqi, bonsoir, azul. Azul fell-am ula d kemm. Ɛaziz Ziri Ayt Mimun, azul a Sonia taɛzizt, azul fell-ak. Remdan, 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 azul a Sonia, ça va? Ulac ula yiwen ihder-iyi-d ɣef Gayed Ṣaleḥ, ula yiwen ihder-iyi-d ɣef lMAK, ula yiwen ihder-iyi-d ɣef la marche, ḥaca azul, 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 azul. Les vidéos-inu yakk ruḥent deg wazul. Ay, yemma, yemma. Kamara Kimu Seddiqi, j'aime bien les Kabyles. Waqila ad kkseɣ nnwaḍer-agi, ur ttwaliɣ ara acu d-tura, ma xir. Crifa Ayt Ɛli, akal-agi d ayla-nneɣ, fell-as ad nemmet. Amek, nekkini ur bɣiɣ ara ad mmteɣ, bɣiɣ ad temmet la mafia. Nutni i ilaq ad mmten. Mačči kul ass nekkni i yettmettaten. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekkni nteffeɣ s iberdan, ulac d acu nettawi yid-neɣ. Umbeɛd nutni ttaččaren ifurguten, ttaččaren leḥbas. Yeqqar-it-id Buǧemɛa Agraw di tezlit deg wawal-is, tamurt-agi d ayla-nneɣ. Nutni ugin ad fehmen ayagi. Bṣaḥ yenna-d Buǧemɛa, yenna-d: "Wwet ad wteɣ, kul yiwen ad imel ddreɛ-is." D'accord? Ur tteffɣeɣ ara i wakken ad ttwawteɣ. Mi ara ffɣeɣ, ilaq ad bnuɣ fell-as. Ma yewwet-d ad as-ttreɣ. Nutni kul ass ad kkaten, kunwi ad asen-tɣennim silmiya, silmiya, umbeɛd ad d-tafem iman-nwen di lɛalya. Lina Camélia Mebrouk, oui, ṣaḥ a Sonia, lukan irkulli Imaziɣen ad ffɣen, wa afus deg ufus, lazem tadukli a Leqbayel. Mačči kan Leqbayel, lazem tadukli yakk. Yakk. Ma yella Leqbayel walan iman-nsen weḥd-sen i llan, wiyaḍ ur ten-id-tbiɛen ara, din i yebda ubrid-is. Din kan ara awin abrid nniḍen, ad s-inin, bon, aya, ilaq ad nebru ass-a. Si Ḥalbic, azul, ça va? Oui, c'est vrai. Alors, tu as raison, azul de Tubiret, azul fell-am, Tamila, Tamila, azul. Yelli-s n yemma-s. Bonsoir, bien dit, ad d-yas wass tamurt ad tebḍu, ad nuɣal libre, ncallah. Am nɛac, akken yeqqar win. Ḥlali Muḥend, azul, azul, vive Imaziɣen. Yuba Imaziɣen, anaẓur singer Ferḥat, ur neddim ara. Ferḥat ur neddim ara. D acu ur neddim ara? Lina Camélia, ass-agi xedmen axeṣṣar, wwin lḥebs, wwin ineɣmasen. Ẓriɣ, walaɣ annect-nni, yerna ḥaca Leqbayel kan i wwin, ka wwin yelsan lḥaǧa deg-s zad Imaziɣen, wwin-t. Waqila ddurt i d-iteddun ad teffɣem ɛeryan. Liza Lili, azul a Sonia, tesɛiḍ lḥeqq, nniɣ-am ulac tadukli akked wigi. D lmuḥal ad tefru. Le divorce kan yid-sen. Maca ulac win yesɛan tabɣest, ur sɛin ara lkuraj i wakken ad tt-xedmen. Ugaden ad sen-iruḥ lpitrul n Ḥasi Mesɛud. Tiɣri n tmurt, merci pour ton courage. Bla mzeyya, ssarameɣ yakk ad tilim akka. Yuba Imaziɣen, anaẓur singer Ferḥat d argaz. Noé Ḥmimi, akken qqaren, a baba wten-aɣ, yenna-yas a mmi ɛqlen-aɣ. Ha-t-an. Ass-n nemsefham gar-aneɣ, imiren ulac ad iḥerken. Ulac, s tidet. Walan-aɣ, ufan-aɣ abrid, xaṭer walan-aɣ nebḍa. Lina Camélia Mebrouk, moi je suis la première ad ffɣeɣ, je suis avec Ferḥat, vive Ferḥat. Tanemmirt, Lina. Yuba yenna-d d ayen illan a Sonia, d Leqbayel. Akka, d winna, d Leqbayel. Anwa i ɣ-yefkan axeṣṣar ihi? Katia Bacha, mselxir a Sonia, slama. Liza Lili, a Leqbayel, ruḥem ad tselkem, ad tseklem. Ruḥet ad tedduklem. Voilà. Mulac aɣ-mḥun. Ilaq, axaṭer newweḍ tfidi s iɣes, newweḍ ɣer wanda ulac tuɣalin. Ulac tuɣalin. Noé Ḥmimi, a weltma, le problème atan daxel n texxamt-nni i gi nella. Amek i tebɣiḍ ad nebdu tixxamin nniḍen, nekni werɛad nemsefham? ad tili tdukli, ad yili umsefham, ad yili kullec. Ẓriɣ acuɣer llan wuguren, ulac uguren meqqren. Uguren yellan, llan-d acku bɣan akk ad uɣalen d cifan. Medden i yerfan ɣef lMAK ur rfin ara xaṭer yebɣa timunent, neɣ afriman, neɣ tadukli, neɣ timanit, neɣ nniḍen. Rfan acku d Ferḥat Mhenni i yellan deffir. Ferḥat yenna-yawen-t-id. Yenna-t-id cḥal tikkelt. Yenna-d: "Nekk aql-i da ilmend imi ḥaca nekk i yellan. Maca asenfar ara yili wergaz ara tt-isbedden, nekk ad jebdeɣ iman-iw." Ferḥat n'est pas éternel. Akka? Medden i yesɛan lproblème d lMAK, mačči d lMAK i d aproblème-nsen. D Ferḥat Mhenni. Nekkini aproblème-inu ṣḥab Fransa. Voilà. Nekk, nniɣ-t-id, qqareɣ-t-id kul ass. Je ne suis pas contre le projet. Asenfar bɣiɣ-t. U ttɛawaneɣ-t akken i zemreɣ. Maca, wid yellan deffir, tella yiwet la bande n les voyous, kul ass qqareɣ-t-id, d widak. Asfi ara ssufɣen widak syin, asfi ara ṣfin lMAK ad t-zzizdgen, ass-nni asenfar ad yelhu. Akkagi i t-id-neqqar yal tikkelt. Katia Bacha, tu as raison à toutes les formes. Tanemmirt Adfel yeḥman. Azul a Sonia, ils veulent diaboliser comme ils ont fait pour Maɛtub, ad t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt. Wakken ur d-nettak ara, ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara, nettɛeddi daymen, nettaǧǧa tafuciḍant alamma tɛedda, umbeɛd ad d-neffeɣ, ad d-nessufeɣ yakk les photos di Facebook, ad s-nini lliɣ da. Imi telliḍ din, acu truḥeḍ ad tessexsiḍ? Nina Dev, je suis 200% avec Ferhat depuis le début. J'ai plus confiance. Tanemmirt-im, Adfel yeḥman, exactement. Lisa Lili, mon Dieu. Ousmane Donovan, droit vers le mur. Akken, Salim Chrigi, azul. Adfel yeḥman, atan daɣen, ils ont commencé à couper. Xaṭer tewweḍ-asen s aqerru. Indépendantiste aqbayli kabyle, sali-d a Nanna Sonia. Ulac, ad k-id-salayeɣ ur d-ittɛedday ara. Ikteb-d adding, mais ulac aɛeddi. Gezmen-ak abrid ar da. Waqila ilaq lviza. Ulac, mačči d nekkini, mačči sɣur-i. Salim Crigi, azul, ça va? Sihal Bic, bravo, tanemmirt, Adfel yeḥman, abrid, abrid-is sali kan. Amek abrid-is sali kan? Tamila, Tamila, tanemmirt-inem, tanemmirt. Salim Cergi, ṣaḥ. Katia Bacha, tu as raison sur toutes les formes, sous toutes les formes. Dia Bella, Dida Bella. Bella Rosa, azul fell-am a Sonia. Adfel yeḥman, c'est ce qu'on faisait à Hydra, à Sonia. On faisait quoi à Hydra? Smekti-yi-d. Salim Chrigi, ça va, salam, Dida Bella, je t'adore, à Sonia, et ma mère aussi t'aime bien. Tanemmirt, ttsellim aṭas ɣef yemma-m. Salim Chrigi, azul daɣenni. Voilà, wagi mi d-nniɣ ur d-qqaret ara azul, wagi yuɣal yerra-tt d les punitions. Ad s-d-yettɛawad kan. Guerrier des loups, à votre avis, acu ara yeḍrun ce jeudi? Nekk ayen ara yeḍrun, serseɣ-t-id di Facebook. Nniɣ-awen-d ad d-yessufeɣ les chars, ad yexdem l'état de siège, l'état d'urgence, ad yeḥbes kullec, ad yuɣalen win ad d-yessufɣen iles-is ad yefk aqerru-s. Atah d acu ara yeḍrun ass n lexmis. Adfel yeḥman, tout ce que disait Ferhat, newweḍ ɣur-s. Tout ce que disait Maɛtub, newweḍ ɣur-s. Tout ce que disait Ḥusin Ayt Ḥmed, newweḍ ɣur-s. Cḥal iseggasen ayagi-nni? Fehmem-iyi-d? Ayen d-nnan imezwura. Meɛna ugin ad llin allen-nsen, d acu ara sen-xedmeɣ nekk? Azwaw Weld Ɛli, azul a Sonia, la réponse pour ceux qui disent que Amirouche n'a pas élevé le drapeau. Anda teddiḍ? Yufeg. Alors, le drapeau amazigh, c'est à ce que Amir Abdelkader, El Mokrani, Faḍma n Sumer a enlevé le drapeau algérien. Voilà, tanemmirt-ik. S tidet. Wigi d-yennan ayɣer Ɛmiruc, Lḥewwas, Ayt Ḥmed et toute la clique ur rfiden ara le drapeau algérien? Ayɣer Faḍma n Sumer terfed le drapeau algérien? Ccix Aḥeddad yerfed le drapeau algérien, Lmeqrani yerfed le drapeau algérien? Ula d nutni ur t-rfiden ara. Il n'existait même pas à l'époque. Meɛna ruḥen ad d-ḥerren akal. Nnuɣen i wakken ad d-awin akal-nsen ad t-id-rren. D aya. Donc, nekkni nniɣ-awen-d nekk atah. Wagi d adrapu-inu. U yerna mačči 2019. Ruḥet ad twalim les archives. Anda ddiɣ, ad t-awiɣ. Ɣef wagi ttnaɣeɣ di Marikan. Wwḍeɣ-d ar Marikan, wakken ad sen-iniɣ ad aɣ-ɛiwnen, ad aɣ-d-rren tamurt-nneɣ. Meɛna j'ai vu belli que tant que Ḥasi Mesɛud gar ifassen n la mafia i tella, l'ONU ulac acu ad texdem, Marikan ulac acu ad texdem. Ilaq ad sen-nefk les garanties i wakken ad aɣ-d-rren akal-nneɣ. Ha-t-an d acu ttraǧun Marikan d l'ONU lakked wiyaḍ. Yuba Imaziɣen, anaẓur singer, Ferḥat est très éveillé, si on l'a suivi en masse, on aurait fini de leur embarras. Tili acḥal agi deg yettnefra? Acḥal? C'est 2001. Ɛebdennur Qasem, azul fell-awen, azul fell-ak. Ad uɣaleɣ ar wigi s-yennan ulac wi ivuṭin ɣef Ferḥat, adrapu-agi mačči inu, bla, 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 bla. Ad awen-d-iniɣ lḥaǧa. Mkul tamurt ara yebɣun ad tesɛu awanek-ines neɣ tilelli-ines, ilaq-as ad tesɛu aselway, ilaq-as ad tesɛu tiseɣreḍt, un hymne, ilaq-as ad tesɛu annay, drapeau, ilaq ad tesɛu tutlayt, ilaq ad tesɛu ahil. Ilaq terbiɛt ay iqedcen. Nekkni, bac kan ad nerǧu lvuṭ, ad nerǧu, déjà, le drapeau-agi-nni neɣ annay, vuṭin fell-as. Ur d-qqaret ara ur vuṭiɣ ara, c'est ton problème. Ur tesɛiḍ ara l'internet, d aproblème-inek. Ma ur truḥeḍ ara ar At Zellal, ar At Weɛban, ar partout anda i xedmen lvuṭ, i wakken ad tvuṭiḍ, d kečč i yugin ad truḥeḍ. Lvuṭ yella-d. U plusieurs fois, mkul mi ara xedmen aswir neɣ le congrès, ttilint-d tefranin d widak yellan din i yettvuṭin ɣef Ferḥat Mhenni. Ils ont tous voté pour la continuité. I wakken ad ikemmel. Mačči d netta i d-isersen iman-is, mačči d netta i wen-d-yewwin adrapu. Netta adrapu-agi ur t-yessin ara même pas. Llan aṭas n les drapeaux. Vuṭin. Nekk vuṭiɣ ɣef yiwen ccbeḥ iɛǧeb-iyi, ur d-yeffiɣ ara. Ar tura nekk mazal ur fhimeɣ ara awraɣ-agi-nni i wacu-t, xaṭer n ṣṣeḥra, la Kabylie ur tesɛi ara ṣṣeḥra, ur ẓriɣ ara acu ixeddem uwraɣ di le drapeau kabyle, mais maɛlic. Maɛlic, y a pas de problème. Aṭas i k-yennan ur nebɣi ara ad nexdem le vert, axaṭer le vert atan di le drapeau algérien, bla bla, et cetera. Kul yiwen iɛǧeb-it ṛṛay-is, kul yiwen iẓra acu ixeddem. Mohamed Ait Amara, ils voulaient avoir leur président avant la loi de finances en 2020. Bɣan ad kemmlen učči, ad kemmlen tukerḍa, daymi i ttabaɛen akkagini, daymi bɣan ad tt-sekren, i wakken ad kemmlen ccɣel-nsen. Guerrier des loups, je n'attends rien d'un pouvoir corrompu et je n'attends rien d'une alternative intégriste. J'ai bien dit, je n'attends rien d'un pouvoir discrédité par l'ensemble de la population. La maturité populaire dépasse la maturité gouvernementale dans notre pays. Ah, wagi tukerḍ-iyi-t-id nekkini. The power of people is stronger than the people in power. Hata, nniɣ-ak-t-id s teglizit a gma. Wagi c'est le slogan i d-serseɣ ass n fin ffɣeɣ di Marikan, meɛna walaɣ belli que non. Je ne pense pas, ça n'a rien à voir, ɣelben-aɣ. Ces assassins doivent comparaître devant les tribunaux. Anwa ara ten-yawin à les tribunaux? Moi, je ne suis qu'un poète, témoin de mon temps. C'est mes chansons qui parleront pour moi demain et qui ont parlé, mais je ne peux pas me taire. Maɛṭub Lwennas, yerḥem Rebbi. Ad tent-id-yennan akkagi. S tidet, Ḥuriya Mass, slama Sonia, tanemmirt-im, tezgiḍ di ttiɛad. Aql-aɣ dagi, ilaq kul ass ad nettmeslay, ḥaca ma nemmut. Qqareɣ-t-id yal tikkelt. Tebɣam ay terẓem Facebook, tebɣam ay terẓem le site, tebɣam ay terẓem ayen i wen-yehwan, tɣelqem-iyi kullec. Tɣelqem-iyi ddunit-iw de partout. Ula d les problèmes que j'ai eu aux États-Unis avec le gouvernement américain, yakk ayen i la iḍerrun dagi, c'est le pouvoir algérien qui est derrière. Je mettrai ma main au feu. Wa d-yas wass, je vais le prouver. Mais qqareɣ-asen-d à chaque fois, bac akken ay tḥebsem ilaq ay tgezmem iles-iw. Mi tgezmem aqerruy-inu, ass-nni ad ḥebseɣ lehdur. Pas avant. Amir Lixlas, ma sœur Sonia, ncallah le peuple gagnera. D ayagi i nessaram, neɣ mulac, mkul yiwen ad yawi tasarut n uxxam-is, ad iḥareb ɣef warraw-is d wayen i d-yeqqimen. Win am akken i d-nniɣ seg llina, Mass Ferḥat, imi i yebda ur d-kemmleɣ ara tiririt ɣef useqsi lferq gar Gayed akked Ferḥat. Ihi nniɣ-d Ferḥat yebɣa ad isellek tamurt n la Kabylie. Ma Lgayed Ṣaleḥ i yebɣan ad yeɛzel la Kabylie neɣ tamurt n Leqbayel ɣef Lezzayer, yebɣa ad yini belli k Lezzayer ulac Leqbayel deg-s. Leqbayel ur sɛin ara amkan di tmurt n Lezzayer. Hatan d acu yebɣa ad yini Gayed Ṣaleḥ. Ihi, nekk ad dduɣ d win ara yi-iselken, mačči d win i yebɣan ad yi-yessufeɣ seg uxxam. Wakkagi d-yessawalen. Atan ihi, Missed Call, Karim Universel, je suis certaine qu'il n'a rien à voir avec l'émission. Allez, Adfel yeḥman a Sonia, j'ai entendu aujourd'hui un client arabe ici en France parler au téléphone avec quelqu'un en Algérie que Gaïd Salah, qu'est-ce qu'il a fait ? Alors, que Gaïd leur a promis une somme d'argent s'il l'aide à gagner. Il lui a dit que j'espère qu'il ne va pas vous trahir et qu'il va vous donner cet argent. Il ne savait pas que je suis kabyle. C'est pour ça qu'il parlait à l'aise. Voilà. Ha-t-an ihi, d ayagi i iḍerrun yal tikkelt. Xeddmen yid-sen s leɛqel kan, s leɛqel kan. Ur ilaq ara ad teɣlim di tcerket neɣ di tfext-nsen. Maca taqendurt n Leqbayel daymen ilaq ad telsem i wakken anda teddam ad sen-tinim nekni d Imaziɣen. Akken i xeddmeɣ nekkini, cliɛeɣ ara. Drapeau Lezzayer dagi, tbedd fell-as Algeria. Drapeau Imaziɣen dagi, qqaren-iyi-d d acu-t wagi, qqareɣ-asen drapeau n Algeria. C'est tout. Lina Camélia Mebrouk, ad s-iniɣ i Naɛima Ṣalḥi d-yennan aqeṭɛu lferciṭa. Ad s-iniɣ, arǧu kan, abda بعديك الفرشيطة، بهذيك الفرشيطة اللي راكي Alger يا قبلية، يا حلوفة، دزاير تاع إمازيغن، حنا نقروك يا الماكلة. الماكلة وعليك، ولا وحدة كيما انتي تلحقي، تلحقي وين؟ وين تلحقي؟ إمازيغن، هذيك الفرشيطة تعلى في السما وترفرف في السما، يا وتش المقلة، المقلة ماشي الماكلة. OK, tanemmirt-nwen ihi, tanemmirt imi d-teddam yid-i, timlilit yid-wen tikkelt nniḍen. Ar tufat.